Anfet, mo zanfan, mo krwar li vini normal. Me li vinn la, mo bizin vinn kit li la gramatin, vinn sesi. Samem le problem. Eski ena frayer dan ou par rapor a sa? Wi, ena frayer kote coronavirus sa. Parski deza ena, deza pe gagn dan lekol, ena de lekol, mo konn gagn, non? De lekol, deza pe gagn dan lekol. Se bon ki gouvernman trouv enn solision. Trouv enn solision pou zot. Se pa ranvway lexame. Normalman, eski li ti bizin vinn konpoze isi, lekol Sir Bassin, ou pa? Non, non, non. Si normalman ti bizin konpoze lekol Labourdonnais, Site Laki a. Wi. Azordi vinn isi zordi. Mo tifi, ofet, depi konfinnman, kan li kone lexame pa'nn anvwaye, bizin konpoze, deza li strese parski vi ki li pe konpoz lakwizinn. Alor, azordi li vinn fer time plan pou li kone, zedi li pou bizin konpoz lakwizinn, pou ena bann dekorasion, ena boukou soz avek. Eski li pou gagne? Eski ena plas ki pou reysi aste bann kiksoz ki li bizin pou lakwizinn? Petet ou pou al sipermarse, pa tou ingredian, pa tou kiksoz ki pou gagne. Petet ena, pa kone si ou gagn li dan bazar, e petet dekorasion ou bizin trouv magazin. Se sa, se plis stres li, e li deza li enn natir strese mem. Alor, se sa so linkietid. Epi, kote transpor, kan nou ti pe tann dir pena okenn transpor, me nou bizin trouv enn mwayin transpor. Me la, ena transpor roule, me nou, nou trouv nou prop mwayin transpor, koumsi pou li vinn konpoze. Pou stresan, li strese. E la, ou pou atann li fini? Mo bizin atann li fini 10h30. 10h30. Wi. E la, ou gagn Lerla, sel taxi ki vinn depoz nou, koumsi nou bizin retelefonn li, ou si nou trouve dan leparaz kan nou pe desann, ena transpor ki pou al dan nou landrwa, e a se moman la, nou kapav rekiper transpor la. Eski ou panse li enn bon lide fer bann lexame dan enn sirkonstans parey? Li pa enn bon lide, me ofet, vi ki zot an retar, zot an retar parski depi lane dernier, ti ena konfinnman, tou inn dekale. Koumsi tou inn dekale la. Me la, zot an retar. Me pou mwa, mo lopinion, sipoze, kan pa ti ena konfinnman depi lane dernier, dizon, desam par la, ti kapav fini fer lexame la. Pa ti bizin, la bann zanfan la, zot strese avek lexame, anmemtan zot strese avek sa risk. Atansion, si zot dan sa peryod kot konfinnman, kot ena plin, viris la, li an plin. Se de stres ki zot, anmemtan pou zot, koumsi. Me tou prekosion nou pran, me esperon-le ki tou pas bien. Bonzour madam, nou trouve ki ou'nn amenn ou tifi zordi sant lexame. Ou kapav explik nou kouma sa finn pase pandan konfinnman, preparasion, tousala? Wi, preparasion tou inn pas bien alamezon, li revize tousa. Wi, apre tou bann devwar online. Wi, tou inn pas bien. E dan ki leta despri ou ete ou par rapor a sa sitiasion la, enn sitiasion exsepsionel, zordi zanfan pe vinn konpoze? Wi, bien, enn tipe efreyan, koumadir, akoz sa Covid la, koumadir. Wi, me kote transpor pou retourne, tousala. Parski mo misie pe al travay, nou pa kone transpor kouma pou organize la. E ou abit dan larezion mem? Wi, Pointe-aux-Piments. Pointe-aux-Piments. Wi. E kouma sa ti ete se matin pou sorti, pou vini, par rapor a lafinisyon? Non, la, se bon, pena okenn problem. Pena okenn problem. Nou trouve ki zordi ena lexame, ou'nn prefer atann isi ki al lakaz apre retourne. Ou kapav explik nou kifer ki'nn pous ou pou atann? Ofet, mo'nn atann akoz lasitiasion saniter. Pou, koumadir, kan mo zanfan sorti, li rant direkteman alamezon. E lamezon, li deza ase lwin. Pou retourn lamezon e retourne, li inpe difisil. E kouma sa inn pase pou zanfan zordi, me pa li paret strese, eski paran bizin, koumadir, ankouraze inpe plis par rapor a sitiasion aktiel? Wi, zisteman, akoz lasitiasion, mem sitiasion. Me mo panse, zot pe viv avek, zot pe cope avek. Zot pe fer avek. Bonzour madam, nou trouve ki ou'nn kit zanfan zordi pou lexame. Ou kapav explik nou enn tipe ki leta despri par rapor a sitiasion aktiel e zanfan pe vinn konpoze? Pa tre an sekirite, me bon, nou pena leswa. E kouma sa inn pase avan kit zanfan? Bizin ankouraze enn tipe plis ke... Bien sûr, bien sûr, bien sûr. Ankouraze comme d'habitude, c'est juste que par rapport à la situation, donk li pa moralman, li pa Pa evidan pou pa evidan, voilà. E eski ou antan ki paran, eski nou kone ki bann zanfan pli strese, me eski zot antan ki paran ena enn stres deryer ki zot pa pe kapav montre zanfan? Ena enn stres ki, bien sûr, nou paran, nou bizin pa montre li. Nou bizin plis ankouraz li par rapor a la sitiasion osi. Me sinon, sa va, nou arive a zere. Mo dir li, bos, mo garson pe al konpoze triyole SSS. Eski pou gagn bis pou al konpoze triyole? Li dir mwa, non, zot pa'nn gagn okenn direktiv avek bann ladireksion. Mo dir li, be kouma pou fer? Li dir mwa, parski zot pou lor laliny normal, zot pa gagn drwa pran bann etidian. Mo dir li, ah bon? La, anmemtan, enn bann dir mwa, ena enn, kouma apele? Ofisie NTA, ti lor, dan lezanviron la. Mo ale, mo al demann li. Mo trouv enn karne, pa kone ki li pe marke. Mo al demann li. Li dir mwa non, li pa konn nanye ladan. Mo retourne. E mo retourne. Sa kou la, mo donn, gramersi gramatin, mo pran laliny hotline la. Hotline, sa pou telefone an ka. E mo sone, bann la dir mwa, atann enn ti moman, apre 1 minit, zot pou responn mwa. Apre enn, atann, selman 3 minit, 4 minit, bon, la, zot sone mwa. Zot inn dir mwa, pa pena okenn bis. Mo dir, ena enn bis. Ena enn bis sa, kontroler pe dir mwa pa gagn drwa amenn bann soz, bann etidian pa gagn drwa amenn zanfan. Lerla li dir mwa, be pas mwa kontroler la. E mo pas li kontroler la. Mo krwar li'nn koz ar kontroler, sepa kwa. E kontroler dir mwa, atann, pli tar li pou ale la. Non, pli tar, bos, sa laliny ki'nn fer la. Sorti Goodlands, pas Pavillon, rant Pointe-aux-Canonniers, vinn Pointe-aux-Piments, revire, monte, lerla fer la vinn soz. Imazinn ou, 7 er, 7 er mwin 15, 8 er mwin 15, 8 er mwin 20, par la, bis inn demare. Mo rant la, pre mwin 15. E li pa fasil. Fode pa nou fer enn bann propagann lor soz, lor televizion, vinn dir ki tou korek, inn fini, inn fini, inn fini, ou a dir pas, kouma apele, inn chek tou bann bis. Premierman, sanitizer, nou rant dan bis, pena sanitizer, pena nanye. Enn zanfan, li pa soz. Se ou deplor enn mank lorganizasion par rapor a sa zafer transpor la? Se sa, se sa. Bon, selman mo konsey ki mo donn tou bann paran, akonpagn zot zanfan. Parski get mwa, si mo pa ti akonpagn mo zanfan, mo zanfan pa ti pou vinn la zordi la. Li pa ti pou konpoze, li ti pou res lor bis stop, san li mem li pa ti kone ki pou fer. Me la, dan ki leta despri ou'nn kit ou zanfan? Bizin ankouraz li avan amenn li andan, non, parski inn fini fer enn stres gramatin. Wi, be, li'nn trouve sa traze ki li'nn fer la, mo kone li'nn fini.